Akceptuję to, że miłość Boga jest prawem przebaczenia, światłością, która pochłania każdą nieharmonijną działalność moją, innych ludzi, dusz. Akceptuję to, że miłość jest czystością, której dla mnie i dla wszystkich pragnie Bóg. Akceptuję to, że miłość Twoja, Boże, jest wielkim kręgiem obrony wokół mnie, który jest niezwyciężony, który odrzuca każdy element niezgody, każdą nieharmonijność, jaka mogłaby wejść lub chciałaby wejść w ten krąg, zaburzyć czystość moich energii, myśli, słów, uczynków. Akceptuję to, że miłość Boga jest doskonałością mojego i całego świata, która to miłość jest samoutrzymująca się. Miłość Boga jest potężną energią spalającą, która zawsze i wszędzie pochłania każdy błąd przeszły, błąd teraźniejszy, jego przyczynę, jądro i skutki, jak i każdy twór, energię, za który ktokolwiek, gdziekolwiek jest odpowiedzialny. Akceptuję to, że miłość Boga jest potężną obecnością tej czujnej, promieniującej energii i światła, które wyłania się z umysłu Boga, z Jego energii, rozpuszczając wszystko, co jest inne niż miłość, niż Boże światło. Umacniam się więc w tej czujnej, promieniującej energii i cieszę się nią zawsze i wszędzie. Akceptuję i rozumiem, że miłość Boga jest miłością, mądrością i mocą, z jej aktywną inteligencją, co sprawia, że ona zawsze działa we wszystkim, o czym pomyślę, co robię, co czuję. Akceptuję to i rozumiem, że miłość Boga jest obecnością napełniającą mój świat, ale też wszechświat cały doskonałością w ciągu każdego dnia, w każdej chwili, zawsze i wszędzie. Akceptuję i rozumiem to, że miłość Boga jest obecnością, dzięki której nic z tego, co ja powinienem mieć, widzieć, rozumieć, nie może być mi odebrane, ponieważ to miłość Boga jest mądrością, miłość Boga jest doskonałością, miłość Boga jest mocą objaśniającą, która przynosi mnie i innym wszystko, abyśmy mogli zrozumieć i działać zgodnie z nią, dla najwyższego dobra, współtworząc z Bogiem tak, jak Bóg tego chce. Akceptuję to, że jestem dzieckiem Boga. Zatem jestem dzieckiem Boga doskonałego, który przyczynił się do mojego życia, do mojego powstania swoją miłością, swoją wolą. Akceptuję to, że miłość Boga jest wspaniałym słuchem słyszącym poprzez moje uszy. Akceptuję to, że miłość Boga jest ogniem i pięknem moich oczu. Zatem wysyłam miłość poprzez moje oczy, poprzez moje słowa w kierunku każdego, na kogo spojrzę, do każdego, z kim rozmawiam, spotykam się. Akceptuję to, że miłość Boga jest pełną działalnością i mocą, wspierającą każdą rzecz twórczą, której chcę, której dla mnie również pragnie Bóg. Akceptuję to, że miłość Boga jest realizacją i widoczną obecnością tego wszystkiego, czego pragnę. I żaden człowiek, żadna dusza, istota nie może mi w tym przeszkodzić, gdy działam w zgodzie z wolą Boga. Akceptuję to, że miłość Boga jest zwycięską obecnością, zarządzającą trwały pokój, miłość, harmonię wedle woli Boga w moim domu, otoczeniu, w całym wszechświecie. Akceptuję to i rozumiem, że poprzez władzę, jaką dałem Bogu nad sobą, nie może mnie dosięgnąć ani zwątpienie, ani lęk, ani choroba, ani ułomność, ani wszelkie dysfunkcje. Z zadowoleniem biorę miłość, którą daje mi Bóg i kroczę zdecydowanie tam, gdzie Bóg mnie kieruje i utrzymuję jasną, doskonałą pamięć wszystkiego, co robię, wszystkiego, co było w czasie, w czasach, półczasach. Rozumiem i doświadczam to, że miłość Boga jest